Tuh Bang, udah di luar kopinya, Bang. Tuh termosnya kan ada. Kopinya ada. Oh, kan kita nyeduh dewek, Po. Mana juga tuh pembeli mah raja. Kalau nyeduh dewek kita gratis nih ya. Ya bayar, Bang. Gua cepet nyeduh dewek, Po. Masa ngopi di warung gratis? Emangnya boleh ngutang apa di sononya? Ah, sama aja bohong mah. Ya dah. Din. Widih, keren lu sekarang. Widih, pakaian lu udah kayak anak metal. Din. Kemana tuh bocah? Lah gua tai kamu tuh bocah. Oke bae orang yang dain banget semua orang dipanggilnya. Udah. Jangan begitu, Ahmad. Wah, oh. Din. Buset, sengak banget lo, gua panggilnya. Ngapain, Bleng? Nyotin kagak lu, nyelonong baik. Lah, Ah, sombong banget lo. Sombong makanya yang bahan, Bleng. Gua dari pagi beresin kardus sama rongsokan. Tadi lo gua panggilin baik lu, gua nyelonong mulu. Ah, Di mana? Lah gua apa tuh si Debleng? Datang-datang marah. Apa aja ya? Wah, kesambat setan mana dia nih? Aduh, gua parahin dulu ah. Si Tadin sombong banget. Itu juga baju boleh minjem kali mah. Gua tegur nyelonong baik. Bleng, lu ngapain tadi? Datang-datang ke rumah gua ngomel. Kayak orang kesambet lu. Kamu nih siapa datang-datang langsung ngegebrak aja? Gua ini temen lu, Bleng. Temen lu, saya kenal juga kagak. Siapa kamu? Gua tadi masa lu orang kenal, Bleng. Tadin, saya nggak kenal. Aduh, lu kesambet setan mana, Bleng? Kamu nih. Salah orang kamu. Apa bukan tuh ya? Ngapain jadi begitu dia? Orang kesetanan itu. Dia bilang di situ itu. Leng, udah lama lu di sini. Tadi gua Lu tadi ngapain di pos? Gua tegur kayak orang kagak kenal be lu. Baju baru boleh minjem gak lu? Enggak lo. Gua tegur lu nyelonong baik, sombong banget lo. Lu ngeliat gua di mana? Tadi lu ke sono pakai baju baru. Gua dari pagi ngurusin rongsokan nono mau ngejual. Baju boleh minjem ya? Buset dah, gua minjem dari mana emang gua pakainya begini? Gua belum ganti nih dari pagi. Udah bau banget asin. Gua panggil lu nyelonong banget ke sono, orang ngendain banget sama gua. Gua dari pagi belum selesai-selesai no. Gua kalau punya rokok mau kopi. Ini sebatang-batang ini boleh minta nih gua. Lo. Lewat tadi lah depan gua panggil nyelonong bae. Dari dulu orang akur-akur ya. Aduh. Lo yang sampai Apa lagi nih ya? Gua mentang-mentang pakai baju baru, gua boleh minjem lu ya. Lu yang minjem kali mah. Ada apa nih? Ada apa nih? Pak Haji. Ini si Bilal tadi saya lagi beresin rongsokan, datang-datang ngomel. Perasaan gua dari dulu berdua orang ada akurnya ya. Iya nih, datang-datang ngomel duluan. Emang masalahnya apa ini? Masalahnya ribut mulu dari dulu. Saya panggil nyelonong bae, Pak Haji. Kan itu orang endaen namanya. Ya, lu ngapain? Lu tadi saya lagi beresin rongsokan, tahu-tahu datang ngomel. Ya, maksudnya ngomelnya ngapain? Katanya sombong, saya nyelonong bae lewat. Ketemunya? Dipanggil orang nyaut-nyautin tadi di sini katanya. Lalu ketemunya di mana? Tadi di depan saya lagi ngopi, saya panggilin. Buset, nyelonong bae. Saya belagu amat si Tadin. Berarti ini ada kesalahpahaman ini. Muka lu nih pada ini muka pasaran. Buset. Lah, kalau dia kata lu nemu si apa si Debleng di sono. Si Debleng nemu si Tadin katanya di sono. Berarti ya muka pasaran itu mah berarti ada yang sama mukanya. Kalau kan muka saya begini gantengnya Nah. pasaran begini. Ya pokoknya ini mah serupa tapi tak sama pastinya mah. Udah pasti. Jadi salah paham lu pada berdua nih. Nggak tahu di yang di sono siapa, yang di sono siapa. Pikir siapa ya? Nah, ini salah paham Siapa ini itu, mah. Pak Haji, kira-kira? Nah, itu. Lo kan medik. Ya namanya manusia mah ada aja yang serupa, tapi tak sama. Tuh. Kita salah paham ya. Sama banget itu Pak Haji. Lah, Maaf, iya. gua minta maaf ya, Pleng ya. Udah minta maaf dah. Ya jangan ribut mulu dari dulu perasaan lu berdua beribut mulu. Udah, Pak Haji. Ya saya capek ngedengarnya. Makasih, Pak Haji ya. Makasih ya. Aduh, Pak Haji mau ngopi dulu. Enggak lah, ya. Mau pulang dulu kita. Makasih ya. Ya.